Hallelujah, Lamka Corps Salvation Army Youth aṭang kan ni a, in zavaiin tho leh Krista Isua hmingin chibai ṭha ber kan buk a che u. Vawiin June ni 28, 2020, SAY Sunday a lo thlen hian, keini SAY Lamka Corps te hian Pathian hming ropui nan online praise and worship leh sermon hun kan lo hmang dawn a. Rilru ṭawngṭaina nena he hun hi min hmanpui turin kan rawn ngen hmasa che u a ni. Kan hun hman turte Pathian ropui nan kan rawn hlan e. Khawvel hring chhuak ila, Lal Isua hi tih hla kan sak hmain Pathian hnena inhlanna kul ti mai lo ni lo ṭawngṭai ang. Lalpa kan Pathian hmangaitu, ka Pa, hei zanin a hun ṭha tak mai min pe Lalpa. Nangmah fak leh chawimawina hun ṭha min siamsak a. Chu Lalpa, hei zanin a hun tawi te kan hun hman chhung hian Lalpa, i Thlarau Thianghlimin kan hun hman chhung zawngin nangman min awmpui la. Lalpa, nangman min hruai la, kan hun a bul a, ṭha tawp thlenga min hruai turin Isua hmingin kan rawn dil e. Amen. Khawvel hril chhuak ila, Lal Isua ang hi, thianghlim leh fel ka hmu lo va. A nunna min pe, a vangin ka zui ang hre. Aw Isu Lalpa, i rawngbawl min pui la, kan ram ti mawi ti thianghlim a. Khawvel hi bo mah se, Isua ka nei, thianghlim ropui nan. Pathian thu thianghlim chhiarin ngaihthlakna i lo nei ang u. Timothe hnena lehkhathawn pahnihna, bung 4, chang 5. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin ṭha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Hmun khata mi kan chhiar leh nge. Thufingte bung 24, chang 11-a. Thi tura hruaite chu chhanchhuak la, thah mai turte chu chhanchhuak thuai rawh. Thufingte bung 24, chang 11 hi SAY te kan innghahna thu a ni a, vawi khat kan chhiar nawn leh ang e. Thi tura hruaite chu chhanchhuak la, thah mai turte chu chhanchhuak thuai rawh. Thu thianghlim kan chhiarte Lalpan kan tan mal min sawmsak rawh se. Vawiinah hei SAY Sunday denchhana thusawina hun ka nei dawn a ni tih kan ṭhalaiten min hriattir khan he laia nichina Timothe hnena lehkhathawn kan chhiar chhuah kha ka rilrua a awm a, i rawngbawlna kha hlen rawh tih hi ni a. He i rawngbawlna kha hlen rawh tih hi thupuia kan thlan duh pawh a ni a, vawiinia kan thupui tur hi i rawngbawlna hlen rawh tih a ni. He thupui ka rilrua a rawn awmna erawh chu nichina Thufingte bung 24, chang 11-ah khan kan chhiar tawh a. Thi tura hruaite chu chhanchhuak la, thah mai turte chu chhanchhuak thuai rawh tih thu avang hian i rawngbawlna kha hlen rawh tih erawh hi ka rilrua a awm a. Vawiinia hian kan rawngbawlna engti kawng zawnga hlen tur nge kan ni tih Pathian thua kan hriatfiah dan te nen tlem zawng sawi kan tum dawn a ni. Kum upa te, upa lam te hi an dam chhung huna nuam an tih leh an hlim lai ber eng nge ni tih kan zawh chuan a tlangpuiin an vanglai hun, an ṭhat lai hun a ni tih an sawi ang a. Chu chu an titi-ah pawh nuam an tih ber, an sawi tam ber ṭhin a ni a ni. A ni a, ṭhalai kan nih lai chuan kan taksa te a chak a. Tin, thathona kan ngah a, kan zangkhai bawk a. Thil tih engkim mai kan phur a, nuam pawh kan ti a. Chu chu ṭhat lai hun, vanglai hun a hlutna a ni. Chuvang tak chuan kum upa te pawn tar an lo ni a, taksa chak tawh lo tak an lo ni a, an lung tilengtu chu an vanglai hun, an ṭhat lai huna an hman hun, an hun hman dana kha a ni a ni. Chumi a ni vang chu em mani dawn aw tiin kan ngaihtuah a. Thuhriltu bung 11 chang 9-naah chuan ti hian kan hmu a. Ṭhalaite u, in ṭhat lai hun hi chen ula, in la naupan lai hian hlim rawh u, a ti. Ka chhiar nawn leh ang. Ṭhalaite u, in ṭhat lai hun hi chen ula, in la naupan lai hian hlim rawh u, tih ziak kan hmu a ni. He thu tuna kan chhiar zawh chiah hi mi tam takina kan lak sual, kan lak pen, kan ti dawn nge, kan lak kawih tam ber te zinga mi niin ka hria a, Bible thuah hian. Bible-in kan vanglai hun chen min phal a, kan ṭhat lai hun chen min phalsak alawm tiin ṭhenkhat chuan heti lai ziak hi sual tih theihna permit angah kan ngai niin ka hre ṭhin a. A sawitu ṭhalai tam tak chuan a Bible pawn, ṭhalaite u, in ṭhat lai chen ula, hlim rawh u min ti lawm. Chuvang chuan kei chu ka ṭhat lai hun hi ka chen phawt ang a, kum upa tar ka nih hunah ka piang thar mai ang tih hi fiamthu ti tak tea sawi tam tak kan awm ṭhin a ni. Amaherawhchu, ngun taka hemi ziak, Thufingte bung 11 chang 9-ina, ṭhalaite u, in ṭhat lai hun hi chen ula, in la naupan lai hian hlim rawh u, a tihah hian, ngun taka kan zir chuan, sual tih theihna, tunlai ṭawng takin va sual phalna permit a inziak miah lo a ni heti laiah hian. A ni, ṭhat lai hun chu chen turin min ti a. Kan kum, mihring dam chhung hun chu kan hria a, a rei lo, chhum rei lo te lo langa ral leh mai ṭhin a ni tih kan Pathian thu pawn min hrilh angin, ṭhat lai hun te, vanglai hun te, a rei lo avanga hlima lawm tur chuan min duh a. Mahse, kan hlim, kan lawmna kha sual va ti rawh u, va sual rawh emaw, i duh tawkin a ṭha lo zawng pawn i nun i hmang thei e tihna lam erawh chu a tel hauh lo a ni helai ziakah hian. Chuvang chuan ngun taka Pathian thu te hi kan zir a, kan chhiar a, a kawi zawng emaw, a ni lo zawng emaw lak phet tum chuan lak kawih duh leh lak pen tur tam tak chu a awm a ni. Kan vanglai hun te, kan ṭhat lai hun tea min siamtu kan Pathian tana kan hun kan hman loh chuan kan inchhirna hun hi a nasain siam ṭhat thei loin kan hun hi kan hmang ang tih a hlauhawm a ni. Vawiinah hian kei ngei pawhin hma a lo ding hi ka kum, ka mihring kum chhiarah chuan a la tam hauh lo. Nimahsela, naupan laia ka lo piang thar leh ka kum naupan lai aṭanga Lalpa rawngbawl tura ka ke ka lo pen hi vawiin nia inchhirna reng reng ka la nei lo. Chuvang chuan kan vanglai, kan ṭhat lai hun, kan hman dan tur, kan chen dan tur hi Lalpa duh dan zawng a ni em tih hi ngun taka kan inngaihtuah a pawimawhin kan hria a. Thuhriltu bung 7 chang 17 hian tuna Thuhriltu bung 11 chang 9 kan chhiar kha a ni lo zawnga kan ngaih pen leh kan lak kawih a hlauh vang em ni ang aw? Warning bell min lo pe hmasa tlat a ni. Thuhriltu bung 7 chang 17-ah chuan ti hian kan hmu a. Sual lutukin â lutuk bawk hek suh. A hun thlen hmain engah nge i thih ang? Sual lutukin â lutuk bawk hek suh. A hun a thlen hmain engah nge i thih ang? Kan vanglai hun te, kan ṭhat lai hun te a rei lo a. Chumi hun chhunga a ni lo lam hawia vei lam pana kan kan ke kan pen mai chuan, Pathianin a ka dam hun chhung tura min siamsak hun kha hmang ral lovin a hun hmain ka nun ka hloh ang tih a hlau avangin he thuhriltu hian dar min khawnsak a ni. Chuvangin kan ṭhat lai hun, kan vanglai hun chen dan tur chu eng nge tih kha mitin te mahni lo inzawt ila, kan thupui tur a nih loh avangin kan duh aiin kan kal thui lutuk dawn a, khami zawng kha chu duh tawk tawh mai ta ila. Nichina kan thupui tura kan sawi ah khan i rawngbawlna kha hlen rawh tih kan thupui tur a ni tih kan sawi tawh a. Thufingte bung 24 chang 11 a tirah kan chhiarah khan thi tur te, thah mai tur te, chhan chhuak thuai turin, chhan chhuak thuai rawh tiin kan chhiar a. Heta thuai tih ṭawngkam a rawn hman hi uluk taka kan chhut ṭhalaiten a pawimawhin ka hria a. Hei, kan Sunday te kan lo hmang a, chumi ah chuan kan rilru ina kan hriat turah chuan thuai tih ṭawngkam a rawn hmanna chhan hi eng ti nge tih hi kan lo chhut ngai lo mai thei. Thuai tih a hmanna chhan chu hmanhmawh thlak, muangchan theih loh, tih hmanhmawh thlak, tih vat vat ṭul a nih avangin a ni. Entirna pakhat chauh han sawi ila, kan ṭhiante tu emaw kan koh dawn, kan koin rawn kal vat vat tura kan duh chuan, lo kal thuai thuai teh te kan ti a, lo tlan thuai thuai rawh te kan ti ṭhin. Chumi ina a sawi awmzia chu a hmanhmawh thlak a, heti lai hmun hi rawn thleng vat vat turin ka duh che a ni tih kan sawina, khami sentence tam tak kha sawi lo pawhin thuai tih ṭawngkam ka hman chuan ka awmna hmunah kha ka ṭhiana kha rawn thleng vat tura ka duh avangin thuai tih ṭawngkam ka hmang a ni. Chutiang chiah chuan he Thufingte bung 24 chang 11 hian, thi tura hruai te chu chhan chhuak la, thah mai tur te chu chhan chhuak thuai rawh min ti. Chu chu eng nge tih chuan, thi mai tur, boral mai tur te saw chhan chhuak vat vat rawh a ti. Hmanhmawh takin chhan chhuak thuai thuai rawh tiin a sawi. Ziak dangah chuan, lehlin dangah chuan ti hian a sawi a, dik lo taka tihhlum tur te chu chhan la, thah mai tura an hruai hlawk hlawk te chu ensan mai suh a ti. Chumi ni vang chuan muangchanga kal ṭelh ṭelh emaw, rawngbawl ṭelh ṭelh a theih lo va. Boralna lamtluanga kal dul dul, Diabolana a hruai dul dul te saw chhandamna an hmuh theih nan thawk vat vat rawh. I rawngbawlna kha thlah dul suh, thawk hlawk hlawk rawh tiin he Thufingte hian min tur a ni. Ṭhalaite kan innghahna a ni tih kan hria a, kan chhiar fo va, mahse a chang chuan kan chhiar liam fo ṭhin. Chuvang chuan hmanhmawh takin he chanchin ṭha hril hna hi thawk turin sualin a buai mek te, saw chu beisei a awm tawh lo ang a, a thih chilh dawn a niang a tia kan sawi ṭhin te pawh hi hmanhmawh takin chhan chhuak rawh tiin he Thufingte hian min hrilh a ni. Chu chu vawiin nia keimahni leh keimahni pawh kan inhrilh nawnna thu lo ni sela ka duh a ni. Kan rawngbawlna hlen tur hian tih tur tam tak kan nei a. Salvation Army Youth te chuan thil tum chi hrang hrang pasarih kan neih te zing aṭangin pahnih chiah han sawi ta ila. SAY thil tum te pakhatna leh pahnihna ah chuan Krista chanchin ṭha puan darh tih leh ṭhalai piangthar lo te zawn chhuah a chhandamna kawhhmuh tih thil tum kan nei a. Hemi chang ringawt pawh hian kan rawngbawlna chu a hmanhmawh thlak zia a hriat theih a ni. Krista chanchin ṭha puan darh kawngah hian eng angin nge ke kan lo pen ve le? Routine ang maia kalin SAY meeting-ah ka inkhawm a, ban hunah ka haw ve leh mai ṭhin nge? Biakin inkhawmnaah Bible ka keng a, chhiar miah lovin ka hawn liam leh tawp nge? Chutiang mi ka lo nih hlauh chuan ka rawngbawlna ka hlen lo. Chuvangin kan hma lawkah, kan hmuh phak lawkah thi tur tam tak sualin a buai. Chung mite chhan chhuak tur chuan Thawk vat vat rawh tih kan innghahna in min hrilh mek lai hian, he rawngbawlna hlen tur hian Lota nupui ang mai khan muangchangin ka ṭhut hmunah ka lo la awm em tih hi kan inenfiah a pawimawh em em a ni. Kan rawngbawlna hlen tur hian chi hrang hrang rawngbawlna tur tam tak a awm ang a, ruihhlo ngai te, sualna bawi chi hrang hrangin a phuar beh te, tin, ṭhangawl vei te, ṭhangawl vei te tih te hi ngun taka kan ngaihtuah ngaih zinga mi niin ka hria a. Tunlai khawvelah chuan mobile phone changkang tak tak a tam em em mai a. Heng te hi Krista chanchin ṭha puan darh kan neihna tur atan hmanraw ṭangkai tak a ni tih hi kan inhriatthiam a pawimawhin ka hria a. Thil pakhat chiah han sawi tel ila. Salvation Army din tir a lo nih khan hmuchhuaktu William Booth-a chuan, hetah khatih hun laia zu hmun sa hmuna khuang te, tawtawrawt an ham te, music chi hrang hrang an play ṭhin te kha Pathian biakna atan a la lut a. Chuta a sawi ṭawngkam chu ṭhalai ten vawiin niah hian i nei ang u. Hmelma pa Setana hian engvangin nge music ṭha zawng zawng, hmanraw ṭha zawng zawng hi a neih bik ang le? Chuvangin Pathian tan ka la let a ni a tih angin, vawiin niah hian Krista chanchin ṭha puan darhna atan kan instrument te, tin kan mobile phone te pawh ni heng hi i hmang ang u. Tunlai khawvelah chuan khum beta dam te hi kan tam lutuk tawh a, heng te hi thi tura hruai chhuah ngai an ni. Hmelma pa Setana nuam ti tak maia thlamuang taka hremhmun lama min hnuh luhna hmanrua a nih avangin, kan rawngbawlna hlen tur hian ṭan i la ang u. Khawvel thiamna a changkan zel angin ṭhalaite kan thiamna kan in update chak a. Chuvangin Setana a hmanhmawh ang bawkin keini pawh he kan rawngbawlna vanram thleng tura kan ke kan pen mek lai hian kan ṭhiante hremhmun lam pan te hi chhanchhuak turin kan theih tawpin kan hun i hmang ang u. A tawp ber atana kan sawi duh a chu, Timothe hnenah khan tirhkoh chuan heti hian a sawi a. Nang erawh chu engkimah fimkhur la, hreawm tuar la, chanchin ṭha hriltu lam hna thawk la, i rawngbawlna kha hlen rawh. Kan rawngbawlna hlen tur hian kawng awlsam leh nuam ringawt a awm thei lo. Chumi avang erawh chuan kan ṭap vawng vawng ang lam ni lovin, khawvel miten a nuam an tih kawng te a chang chuan kan zawh a rem loh chang a awm ṭhin a. Chu chu tunlai khawvelah chuan hreawm ang a lang thei zinga mi a ni. Amaherawhchu he Lal Isua Krista ke pena a niak hnung kan zuina kawngah hian rawngbawl tura, chhandam tura, chhandam ṭhalai kan nih meknaah hian kan rawngbawlna hlen tur hian kan hmaa tih tur tam tak awm zingah pen khat tala hmasawn turin tun ṭhalai SAY Sunday kan lo thlen hian member te infuih thar ang u. Inkhawm ka lo taima tawk lo a nih chuan ka rawngbawlna ka hlenna tur kawnga step khat a hma ka sawnna tur chu inkhawm taima turin ka lo kal tlai viau ṭhin a nih chuan dar rik ruala biak in thleng turin hnatlanna lama ka lo thatchhe deuh hlek a nih chuan hruaitute leh member puite tiphur tur tal pawhin ka kal ve ṭhin ang. A nih leh hla zirnaah pawh a member ti tam tur talin ka kal ang. Chu chuan step khata ke ka pen phawt chuan, Lalpa mite inpawlkhawmna ka kal tam phawt chuan, ka rin a lo ṭhang lian ve telh telh ang. Kan benga kan hriat, kan mita kan hmuh hi a ni lawm ni kan hriat bel ṭhin. ABC te pawh kan zir ṭhin a, kan thiam nghal ngai lo. Kan hotuten ABC an ti a, an sawi a, an hnuah kan sawi ve a, kan sawi tam a, kan chhiar tam a, Khatia ang khan kan sawi tam a, kan hriat tam na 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 chu kan lo vawng a kan thinlunga. Chu chuan lehkha a ziak a ziak pawh kan chhiar theih phahna atan min ṭanpui ang hian Pathian mite inpawl khawmnaah kan kal tam chuan ka lo la piang thar lo a nih pawhin chanchin ṭha thu te, fak hla te ka ngaihthlak tam a, ka hriat tam phawt chuan Lalpa mite rawngbawlna hmuna ka kal tam chuan chu chuan rinna kawngah min ṭanpui ang. Chutiangin rawngbawlna reng reng hi kei ka mimal ngaihdanah chuan a sang bik a awm lo va, a hniam bik a awm chuang lo va. Thusawitu a nih vangin thlarau lam nun a chang sang bik a ni chuang lo va. Khuang vawtu leh ṭingṭang perhtu a nih avangin a rawngbawlna kha a hniam bik a ni chuang lo. Thawhlawm khawntu a ni a, a zai thiam lo va, khuang a vaw thiam lo a, mahse thawhlawm a khawn thei. Chutiang chuan kan rawngbawlna hi a intluk tlang vek, kan taksa hi a peng tawn a ni a, mahse hmun khat a awm ang chein kan rawngbawlna hlenna tur kawngah hian kan intluk tlang vek, kan tih theih zawng leh kan thiam zawng a inang lo mai chauh a ni. Chuvangin vawiin niah hian thupuia i rawngbawlna kha hlen rawh min tihnaah hian kan rawngbawlna hlenna tur chuan thil chi hrang hrang hma kan sawnna tur a awm. Ka lo kal tlai ṭhin a nih chuan ka kal hma hret ang. Hla ka zir ngai lo a nih chuan hla ka zir ve mai ang. Chutiangin mahni kan chak lohna zawn kha in en ila. Ka rawngbawlna, Lalpa tana ka rawngbawlnaah hian eng nge hlen ngai ka neih tih chu mahni in exam ila. Lal Isuan a tirhkoh hmangin rawngbawlna hlen turin min ti a. Chu chu kan ko a tla. Hlen tum hram rawh min tih loh avangin hlen rawh, order min pe. Chu kan order hmuh a chu vawiin niah hian ṭhalaiten hlen tum vek turin i inbuatsaih ang u. A thu thianghlim kan sawi te, Lalpan mal min sawmsak rawh se. Amen. Pathian hmaah kunin i lo ṭawngṭai ang. Lei le van siamtu kan Pathian nung engkim ti thei. Ṭhalaite kan rawngbawlna tur kawng chi hrang hrang Lalpa nangin min chhawp chhuah sak ṭhin a. Kumin chu kum dang nen inang lo tak maiin Lalpa he khawvela hripui leng avangin kan duh dan angin SAY Sunday te pawh kan hmang thei lo va. Nimahsela Lalpa i ram neih nangin i ṭhulh chuang lo va. I chanchin ṭha hril hna hi kan thawh tur atan leh kan chawtui ber tur atana i duh avangin ṭhalai hruaitute hnena ngaihtuahna fing tak te, remhriatna te i pek avangin Lalpa lawmthu kan hrilh che a ni. I thu kan sawi te, fak hla kan ngaihthlak te, nakin leh zela lo la ngaithlatute tan pawh Lalpa kawng khat tala malsawmna nih theih nan i Thlarau Thianghlimin nangin min tih nunsak ang che. Vawiin niah hian keini ropuina kan duh lo va, ropui tur Lal Isua Krista chauh ropui sela kan duh a. Kan program zawnga zawngte i hmingin mal kan sawm a. Mamawhtute hnenah, nun beidawng leh chaute hnenah Lalpa nangin mal min sawmsak la. Malsawmna nih theih nan Thlarauvin nangin min tih nunsak ang che. Lal Isua Krista hmingin i hnenah lawmthu sawi chungin kan rawn dil e. Amen.